Timor-Leste ho Malázia kontinua hametin kooperasaun iha área seguransa, saúde, ekonomia no capacity building ne'ebé antes ne'e estabelese ona. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Zezuña Maria Ferreira Gomes, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e. Nia dehan kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Malázia la'o di'ak, no sei hametin nafatin kooperasaun ne'ebé antes ne'e hala'o ona. Ita hatene katak relasaun bilaterál, kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Malázia estabelese ona iha 2002, i setór barak ne'ebé ke ita halo hela kooperasaun ho Malázia, hanesan iha setór seguransa, saúde, ekonomia, edukasaun, capacity building, ne'e hala'o hela. I agora atu oinsá reforsa di'ak liután kooperasaun ne'ebé akontese hela agora ne'e ba futuru entre nasaun rua ne'e, Malázia ho Timor-Leste. Timor-Leste ho Malázia iha parseria no kooperasaun bilaterál ne'ebé forte, liuliu iha área edukasaun, saúde, defeza, komérsiu no negósiu, no Malázia mós apoiu maka'as Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Nune'e Embaixadór Malázia ba Timor-Leste, Fairuz Rozali hateten, Timor-Leste no Malázia iha parseria ne'ebé kleur ona, hahú iha Malázia nia apoiu sira antes ne'e ba nasaun ne'e. Nune'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan, Timor-Leste ho Malázia nia relasaun metin dezde uluk to'o agora. No Prezidente mós manifesta ninia konfiansa tomak katak mandatu Embaixadór Fairuz Rozali sei eleva no hametin lasu amizade no kooperasaun ne'ebé dura entre Timor-Leste ho Malázia. Emerenciana Pinto, STL News.